Osmane, evo, publika, moram da priznam i mi u backstage-u poprtili smo, pjevala od prve do poslednje riječi, bezvremenski hit Ti mene ne voliš. Kakve su emocije preovladavale kada ste nastupali, evo, na 30. godišnjici Bihaćkog festivala? Pa isti je osjećaj kao kad je bilo prije, na prvom, kad smo pjevali. Zaista, rekao sam to i na bini, svaki put kad uđemo u ovu dvoranu, sjetim se toga, iako sam kasnije imao i koncert koji je bio sjajan, solistički ovdje, ali taj prvi festival imao nevjerojatnu energiju, nevjerojatan naboj. 95. godine bili ste prvi pobjednik Bihaćkog festivala i evo 3 decenije su prošle, ponovo ste nastupali, vrijeme nekako zaista brzo prolazi. Dugo godina ste na estradi, ali evo uvijek ste rado viđeni, rado se odazovete Dilvadu Feliću da učestvujete na istom. Pa da vam kažem, pogotovo ovaj jubilarni smo morali svi biti tu jer zaista Dadu puno napora ulaže 30 godina, da nije njega, Bogam, ne bi to tako nije opstalo, nije ostalo. Tako da, vrlo rado i ja sam tu, tako da to je obostrano zadovoljstvo. U čemu je tajna? U čemu je tajna što toliko godina egzistirate? Evo, zaista, moram uvijek to da spomenem, pratim vas na društvenim mrežama, redovno sve gdje nastupate. Osvrnula bi se konkretno na području Unsko-Sanskog kantona i Bosne i Hercegovine. Vas nema gdje nema. Evo, neću nikako spominjati dijasporu gdje i živite i radite i naravno, ali stalno ste prisutni ovdje. Pa eto, nekako od tog vremena korone te moje pjesme su se vratile ovoj novoj generaciji, tako da preživljavaju novu mladost, tako i ja s njima i eto, hvala Bogu, pa je tako. Pozitivna energija u backstage-u, tu su neki vaši stari znanci, a pogotovo evo i neke nove generacije kojima je upravo Bihaćki festival temelj da se etabliraju u toj svijet muzike, kao što je mali Ajdin Osmanović i njegov mentor. Jest, pa festival je idealna prilika, šteta što i nema više, imamo Bihać i Ilidžu, što je ostalo, šteta što nema više, jer za mladog pjevača ništa bolje nema nego pojaviti se na nekom festivalu sa starijim kolegama i to je nevjerojatno iskustvo. Hvala vam najljepša. Hvala i vama i sve najbolje.